Dame un grr, ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? un grr, un grr, un grr, un grr, un grr. ¿Un qué? I look when you shake it. When I see you go, che. My body go, wake it. You taste so good like dulce de Don't you leche. think it's tricky? We moving slowly, so slowly. I can't wait no more, so hurry, oh hurry. Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu. Dame un grrr. Dame un grrr, ¿Un qué? un grrr, ¿Un qué? ¿Un qué? un